Чӑваш наци телевиденийӗ ҫуралнӑшӑн эпир чӑвашсен хӑйӗнче питӗ вӑйлӑ хӗпӗртерӗмӗр. Мӗншӗн тесен ҫак ӗнтӗ вӑл чӑваш наци телевиденийӗ мӗнле пуласси ҫак ят ятӗнченех палӑрса тӑрать. Вӑл чӑннипех те чӑваш нацин телевидени пулмалла чӑн малтан. Апла пулсан ӗнтӗ вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӑн ачи. Ҫавӑнпа та ҫак ача халӗхе вӑл пепке-ха вӑл пирӗн. 2 ҫул кӑна тултарчӗ. Анчах та ҫак 2 ҫул хушшинче вӑл тӗлӗнмелле хӑватлӑ утӑмсем турӗ тесен те юрать. Унта коллектив пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен передачисем халь тухса тӑраҫҫӗ. Паллах, ӑна чӑваш патшалӑхӗ кӑна мар пулӑшмалла, ӑна пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен пурин те хамӑн телевидени пек йышӑнса май ҫитнӗ таран пулӑшса пымалла ман шутпа. Эпӗ те хам енчен ӗнтӗ май ҫитнӗ таран чӑваш наци телевиденийӗпе эпир пӗрле таччӑн ӗҫлетпӗр. Хӑш-пӗр калӑпӑр ӗнтӗ ӳкернисене эп хаваспах паратӑп. Чӑваш наци телевидени экранӗнче курсан хамӑн ӗҫе эпӗ савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл кӑтартса парать, эп хамӑн пурнӑҫра ахаль пурӑнмастӑп. Хамшӑн тата хамӑн ҫемьешӗн кӑна мар, май ҫитнӗ таран хамӑрӑн культура лавне айккинчен те пулсан кӑшта та пулин чышса пыни ӗнтӗ вӑл кашни чӑвашӑн тивӗҫӗ пулмалла. Паллах, пӗтӗмпех вӑл пире халӗ тивӗҫтермест-ха. Вӑл ӗнтӗ паллӑ, 2 ҫул хушшинче пек пулма та пултараймасть. Тенденци, ман шутпа, аван. Пирӗн те нумайтарах, паллах, курас килет хамӑрӑн халӑхпа, чӑвашла чӗлхепе тухнӑ куравсене курас килет нумайтарах. Эпир ӗнтӗ тем пек тӑрӑшсан та Голливуд шайӗнче, е калӑпӑр, Мускав телекомпанисем шайӗнче пӗр пек пулма пире йывӑр. Пирӗн ун пек пулма тӑрӑшмалла та мар. Эпир ҫут тӗнчере ҫак ҫӗр ҫинче хамӑрӑн культурӑна кӑтартса, хамӑр йӑла-йӗркене, хамӑр чӑваш пулнипе уйрӑлса тӑратпӑр та, вӑл пирӗн пуянлӑх, пирӗн илемлӗх. Ҫав пуянлӑхпа илемлӗхе чӑваш наци телевиденийӗ туллин кӑтартса памалла пӗтӗм тӗнчене, ман шутпа.